Ambo taruihan di. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Tu peringatan Allah. Buliah duo, tigo, ampek. Tapi kalau ndak ka sanggup engkau adil, ciek sajolah. Pak KUA ko disuruah babini ko, pasti sayang ka bini baru pado bini lamo. Bini lamo ko badan lah agak kuruih, muko lah co taruang bauok, ya kan? Badan ndak rampiang lai. Ah, bini baru ko umua 19, pasti acoknyo pulang ka sinan. Ah, di ma latak adilnyo? Ya kan? Ah, jadi apak kalau ndak adil, babini sajolah ciek, ndak ka abih sampai mati tu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso. Sia bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Ibu, bapak, walaupun kajian ini sudah lama, ndak ada salam yang seindah dalam agama Islam. Kenapa? Ada tiga doa yang diucapkan. Pertama, "Assalamualaikum." Itu jauahnyo ndak baantaro, ampianyo ndak badakekan. Sampai hari kiamat doa tu, Pak. Ditambah ciek lai, "Warahmatullahi." Selamat dan mendapat rahmat. Rahmat siapa? Rahmat Allah. Sudah itu apa lagi? Wabarakatuh, dan berkahnya. Ah, kito kaian jo Minang dulu. Tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak, tali kok lai sapilin tigo, alamaik kabek nan karek. Ah, di dalam salam tadi tigo. Selamat, rahmat, dan berkah. Kalau itu sudah diberikan oleh Allah kepada kita, terutama siapa yang diberikan? Urang nan antusias mandanga salam, nyo jawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Bertebaranlah di Solok Selatan ko salam, rahmat, berkah. Kan itu nan kito cari, Pak. Kalau kayo, Pak, itu takdir Allah. Apak jan sibuk-sibuk untuk mencari kayo. Iya kan? Kalau pekerja keras, sadonyo pekerja keras. Nah. Sarupo ambo ustad ko, Pak, dek bajanji jo urang Padang Aia Dingin ko, dari Batusangka malam jam 10 barangkek jo. Tibo satangah 4. Pukua 7 lah nyo gunda dek pangurus. Ha. Sudah salat subuah lalok sabanta. Ha, lah nyo gunda. Ha, dapek lalok sampai kini lai. Tapi ndak amuah kayo doh, Pak. Malah kami tukang ceramah ko namonyo ustad. Lai tu, Pak, ustad tu. Kalau guru tanyo ka Pak KUA ka, ustaz pakai Z, pakai za. Tapi kalau ustad, untuang sayuik tapi dapek. Tu aratinyo. Iya kan? Ha. Sarupo kami pai mangaji ko, Pak, dengan takdir Allah, kan diagiah hadiah dek pangurus. Itu ndak ado targetnyo, malah ditanyo dek pangurus, ndak amuah kami doh. Kalau ka Solok Salatan ko sajauah ko, bara Buya ka diagiah, ah, ndak amuah ambo manjawek itu tu doh. Nyo lah tahu se urang ko mah indak duri se dalam paruiknyo. Ya kan? Lah nyo ukua tu mah, kalau ka sinan bara, sinan bara. Ya kan? Labiah-labiah Pak Camat tahu nai nyo tu mah. Iya kan? Jadi, asal terdengar kawan mambaco salam, jan pamaleh jo manjawab. Lai tadanga ibu-ibu tu? Ha, itu. Iko aniang salah nyo baco salam dek ustad. Iya kan? Kalau salam selamat lah dapek, rahmat lah dapek, berkah lah dapek, itulah basanda ka nan gadang, lah bagantuang ka nan tinggi. Walaupun barambuih angin nan datang, guruah patuih badantam-dantam, biduak oleng ombak lah gadang, kito indak ka karam doh. Karena apa? Yang menyelamatkan kita Allah, yang memberi rahmat kita Allah, yang memberi berkah kita Allah. Tapi kalau nan tigo tu lah dicabuik, Pak, dek ndak amuah manjawek salam, lai baco urang salam maniang tu, itu taruih. Taruih co itu. Anyo cabuik berkah dek Allah, salamat jo rahmat tu. Bialah kayo na, Pak, nyo siksa dek Allah jo panyakik. Ado ndak nan urang kayo gilo sakik panjang tu? Atau ndak mambawa berkah lah tu? Mamakan gulai ayam ndak buliah, kuniang talua ndak buliah, kacang ndak buliah. Kalau dimakan kuniang talua, kolesterol, dimakan gulai kambiang, darah tinggi, dimakan kacang, asam urek, ya kan? Ndak ado nan sasuai jo badannyo tu lai. Ah, itu rahmat lah dicabuik. Ah, gunonyo pitih banyak, mati se lah lai. Ya kan? Babayo kalau rahmat lah dicabuik, bia kayo na, Pak. Ado urang kayo, mato ndak muah lalok. Bab itu, untuak maetong pitih te ndak cukuik wakatu. Ndak bisa awak istirahat dek maetong pitih tu. Lai ado gunonyo kayo tu. Ado juo urang kayo dek cameh haratonyo ka ilang, itu lapan gerbang di gedungnyo nyo buek. Nyo suruah satpam, nyo gaji satpam maunyi. Aturannyo kan lamak se laloknyo lai. Anyo ndak picayo jo satpam nan nyo gaji ko. Tasintaknyo jam 9, sudah lalok, sudah sumbayang Isya, anyo caliak satpam bagian tu. Lai ndak lalok paja ko, eh. Lai ndak makan baji butonyo, eh. Urang tu dek manarimo gaji tu ndak lalok doh. Atau sintak lo sambaleh, nyo pareso lo satpam sabalah ka sinan. Malakik subuah pagi nyo mamareso satpam se. Lai ado gunonyo kayo? Indak. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi berkah paralu, salamat paralu, rahmat paralu. Ambo sampaian ka dunsanak ambo di siko, asa ado kawan mamulai acara jo salamalaikum, jawab deh. Lai tadanga dek Apak tu? Jan payah mangecek se den. Nah, ini kamu. Ndak ado doa sarancak itu di dunia doh, Pak. Ado urang nyo baco jo bahaso Arab, tapi ndak salamalaikum. Sabahal khair. Salamaik pagi. Ah, pukul 10 stroke. Pukul 11 masuk rumah sakik, pukul 12 mati, sudah zuhur takubua. 3 bulan sudah mati tu, bini kawin jo pacar lamonyo, awak bitu se dari kubua. Ah, ini. Yang ambo hormati Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Pangurus Masajik, Bapak Anggota DPR, dan seluruh tokoh masyarakat, ketua kan niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan amak kamanakan. Sadonyo nan ambo sabuikan tadi, mudah-mudahan sehat badan. Sehat jiwa. Dan sayang ka kamanakan jo anak. Kalau lai banyak pitih, tambahlah bini. Tapi kalau saketek, ciek se lah. Ha. Kalau lai bakoma kecek ambo tu. Ya kan? Ibu-ibu ndak ado hak malarang suami babini ciek lai. Tanyolah jo Pak KUA ko. Ya kan? Kalau ndak tahu Pak Tua ko, barati indak ado gunonyo jadi KUA. Ndak salah ambo bunyi ayatnyo, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Nikahilah olehmu perempuan nan katuju dek engkau, inyo katuju lo jo engkau. Urang nikah tu mangko dek amuah, ka lai samo katuju. Iyo kan? Ibu-ibu jo laki ibu tu mangko namuah ibu dek lai katuju. Iyo apo ndak? Ha. Bara masna. Iyo do ayat tu. Ha. Iyo, iyo, mangguaknyo kalau indak, ambo parantian jadi KUA. Iyo kan? Ha. Ha. Sudah tu alai, wa sulasa. Ndak ado ciek kecek Allah doh, Pak. Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna. Duo. Dia, Pak, kalau ciek baru tambah lai ciek lai. Tapi kana kecek ambo tadi, ya kan? Lai ado balanjo untuak bini ciek lai tu. Kalau dicubo juo mampaturuikan nafsu, pitih kurang, tu sansaro, Pak. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di surau tingga. Bab itu, bini nan tuo ndak amuah manarimo awak lai. Bini nan mudo mausia lo. Padusi ko kan pitih nan banyak nyo arok ko, Pak. Tu mangko banyak padusi kini nyo mudo pi balaki gaek. Asalkan urang gaek ko kayo. Ya kan? Itu, Bapak-bapak. Ya kan? Itu. Pi ndak urang Solok Selatan, ndak urang lain. Ya kan? Apak kan gadang ati Apak mandanga ayat tu kan? Tapi alun sudah ambo baco lai. Ambo taruihan di. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Tu peringatan Allah. Buliah duo, tigo, ampek. Tapi kalau ndak ka sanggup engkau adil, ciek sajolah. Pak KUA ko disuruah babini ko, pasti sayang ka bini baru pado bini lamo. Bini lamo ko badan lah agak kuruih, muko lah co taruang bauok, ya kan? Badan ndak rampiang lai. Ah, bini baru ko umua 19, pasti acoknyo pulang ka sinan. Ah, di ma latak adilnyo? Ya kan? Ah, jadi apak kalau ndak adil, babini sajolah ciek, ndak ka abih sampai mati tu lah. Kalau nampak padusi rancak di jalan, capek pulang. Ah, nan apak caliak di padusi rancak tadi di jalan, pasti ado dek bini apak. Iyo ndak? Dicocokan, nampak padusi rancak, tertarik awak, capek pulang. Ibu-ibu baitu lo, suami ka pulang tu awak mandi lai. Katiak diagiah Rexona. Baju dipakai nan lah bagosok, bibia disirahan. Iya kan? Iko laki ka pulang baun-baun kambiang, gigi balado baun jariang. Ha, iya kan? Ha, iko. Iko siap-siap lah laki babini ciek lai. Ndak pandai mambarasihan diri. Kebersihan itu sebagian dari iman. Nah, nan ambo hormati Bundo Kanduang Limpapeh Rumah Nan Gadang. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Dek ado Bundo Kanduang, Pak, jam 7.30 tadi ambo lah makan. Iya kan? Jo gulai ayam kampuang, jo jariang. Lai ndak babaun muncuang ambo ka muko? Ko dek lai jauah. Kalau dakek, ah, antahlah. Sabab lupo lo mambawa gundar tadi dalam tas. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, itulah ambo mancaliak salamo iduik gulai ayam kampuang jo jariang. Tapi lamak. Mudah-mudahan tuan rumah nan mamasak itu, itu nyo masuakan dek Allah ka sarugo. Jo laki-lakinyo, jo anak-anaknyo, jo mintuonyo, jo apaknyo. Kami nan lain ko baa, Pak Ustaz? Ambo doa lo masuak sarugo. Tapi setia ka laki awak sorang-sorang. Jan jadi wanita pelakor. Lai tadanga di kalian tu? Nan mudo-mudo ko, anak-anak ambo ko. Ko nan mudo-mudo ko sagadang anak ambo baru ko. Mungkin ado nan ketek. Ambo tanyo tadi wali jorong, 32 umuanyo baru. Ndak salah ambo itu wali jorong amanyo tadi. Ya kan? Wali jorong padusi, ndak ado di kampuang ambo tu doh, Pak. Siko wali jorong padusi. 32 umuanyo baru. Ya kan? Anak ambo se nan paliang ketek, itu umuanyo lah 36. Ha. Wali jorong siko padusi 32. Mudah-mudahan santiang nyo mamimpin. Dipiliah urang lo jadi wali nagari. Nanti kok dapek jadi anggota DPR lo nyo. Ah! Amin. Lai ado di ma nyo duduak tadi? Ndak tatando, eh? Ah, ya kan? Ah, ya. Iya kan? Ah, itulah hebatnyo urang Solok Selatan. Kalau dapek awak anak saleh, ba, Pak Ustaz. Tadi ambo kutip kato Rasulullah, ya kan? Urang nan tahu jo paraturan Al-Quran, baa iduiknyo. Kecek cucu ambo nan bapidato tadi, apak disuruah bapidato sapanjang tu lai bisa. Jolong sajo, "Assalamualaikum," baru lah patah lidah. Kak, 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 ah, ndak tahu lah. Itu bisa jadi buya gadang nanti tu. Tapi latiah taruih. Ya kan? Ndak takuiknyo jo urang rami lai doh, Pak. Bagaknyo mangecek. Ya kan? Ambo nan apo ambo simakan, Al-Quran dihafal, dipahami, diterjemahkan, dan diamalkan dalam hidup nyata. Kalau lah bisa kato basambuang model itu, Pak, tu calon penceramah, orator. Nyo penceramah tu, Pak, ndak tagantuang jo kuliah di IAIN. Balah banyak batamu, Pak. Kuliah di IAIN, kuliah di Fakultas Dakwah, ambo suruah manggantian khotbah. Ndak ado bahan, Pak, jar. Cubo bayangkan, kuliah di Fakultas Dakwah, bakutubah Jumaik ndak pandai. Elok capek se mati lai. Ya kan? Kalau sarupo cucu awak tadi, Pak, itu berbakat, pupuak lah nyo taruih. Ya kan? Nanti salasai di pesantren, sarahan ka Madinah. Ya kan? Karena Al-Quran itu, menurut ayat yang dibacanya tadi, dimudahkan dek Allah. Indak paralu na awak baco Quran ka maapal ko bapiciang-piciang doh, Pak. Baco se taruih. Baco se taruih ayat tu baulang-ulang, hanyo apal se tu mah. Samo jo apak badomino, ya kan? Sakileh se lah nampak. Ha, tu badomino tu, ah. Ah, kalau iko batu, iko ko. Ha. Ya kan? Kalau iko se apak nan pandai sampai mati, ah, mati apak tu jo batu domino tu nanti. Kalau sarik angok apak kalua, ah, takana di kawan apak di lapau. Tunggu ntah lu je. Lah dibisiak la ilaha illallah, ndak muah. Nyo bao batu domino, nyo itu ana. Apak mati. Itu pasti su'ul khatimah. Jadi, ndak nan mudo se maapal Al-Quran. Ambo sajak pensiun, Pak, ya kan? Ambo rutin lo maapal Al-Quran tu walaupun lamo. Bisa jo dapek, Pak, juz nan 30 tu. Kan banyak jo sureknyo nan panjang-panjang tu. Ya kan? Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am madzkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsaj. Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kalau ambo baco sampai sudah, Pak, banyak tersita waktu. Alah sampai sinan tu. Ayat tu bantuak syair sampai ka lakang, Pak. Bantuak syair. Ra, ra se di balakangnyo tu. Pokoknyo barih ateh. Apo mangko diturunkan dek Allah ado ayat tu bantuak syair. Urang Arab tu jagok-jagok syair dulu, Pak. Ndak pernah kalah kalau batandiang. Ah, turun Al-Quran bantuak syair, tangango urang Arab nan ahli syair tu. Di ma dapek di Muhammad syair sarancak tu? Ha. Nyo Al-Quran tu bahaso Arab tu langsuang mangaratinyo. Nah. Kalau ndak mangarati awak, Pak, jan lai bahaso Arab. Bahaso Payakumbuah se, paniang Japang nyo. Ah, kecek urang Payakumbuah ka Japang, boli lawan. Urang Payakumbuah ko kan manggaleh kalamai. Boli lawan. Lai ngarati Japang? Ah, kecek Japang ko, korewa na desu ka? Iko nan ibu adok-an ka ambo ko, a namonyo? Japang mananyo jo baso inyo, korewa je. Ah, kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan koreh ko, wan, ko nan lombuk ko je. Lai nyambuang basonyo? Indak. Berang Japang ko. Bagero je. Ah, kecek ibu ko, ndak bagulo doh, wan, basoka je. Atu ko jam badomino jo baco Quran lah sudah sampai Isya tu, lai tadanga dek apak tu. Awak lah bagaek-gaek, muko lah co taruang bauok, kaki lah layuah ko mode iko ko. Ya kan? Tu pai jo badomino. Madu ayam. Ya kan? Indak karajo tu doh lai. Nah. Nah, lah gaek-gaek ko persiapkan amal-amal terbaik untuk dibawo mati. Tadinyo agiah apak kesempatan dek Allah. Jolong se ka mangaji awak baru, lah nyo jalanan dek pangurus katidiang infak. Lai maisi sadonyo tadi. Nyo ado lah nan purak-purak lalok kan, lalu katidiang tadi mukonyo itu. Inyo nan rugi. Itu kesempatan mambukak pintu sarugo. Dima Ustaz tahu, jo sidakah infak tadi tabukak pintu sarugo? Nabi magiah tahu, "Innas sakhiya qaribum minallah, wa qaribum minan nas, wa qaribum minal jannah, wa ba'idum minan nar." Urang nan bainfak, nan pamurah, dakek jo Allah, dakek jo manusia, dakek jo sarugo, jauah dari narako. Jadi, sia nan tak sato tadi, itu urang rugi bana, kalualah baliak. Karuaklah dompet baliak, masuak ka cari katidiang tadi. Ambo yakin ado nan tak sato nyo tulak se kotak tu lalu di muko inyo. Ya kan? Ya kan? Rugi awak kalau ndak sato bainfak tu. Lah, labiah-labiah musajik awak ko, ah. Kami paniang jo Pak Abbas tadi. Nan kalua di map, gambar musajik lamo. Ndak tarakam nan baru ko nampak lah. Kiro iko lah musajik baru. Tapi alun sudah kateh lai kan? Ha, itu paralu dana. Ndak amuah 2.000 infak tu dah. 2 juta. Kalau 2 juta sorang, awak sabanyak ko urang datang, 2 juta sorang bainfak. Ah, capek musajik sudah. Siko banyak kopi kan? Yo. Kopi maha kini. Nagari nan banyak kopi, ciek lai kami jo pai jo Pak Bas mangaji ke tantang ko, ka Curup, Curup Bengkulu. Jo Kepahiang. Tu ndak tangguang banyak kopi. Kopi sadang maha, Ustaz. Ha. Mungkin dek kopi maha tu ndak nyo agiah kami tu. Ya kan? Diagiahan kopi ko ka Ustaz, rugi awak. Ha, ndak ado nyo agiah. Kan? Ini Bapak. Mangaji kami ka Pakan Rabaa patang ko, nasinyo rancak bana. Deh, putiah nasi lai. Rupo urang Minang ko ndak elok disindia saperti tu, Pak. Ah, ka pulang nyo bungkuih bareh. Lah mambawa bareh kami jo Pak Bas ka. Sabananyo nan ka nyo agiah bareh tu ustaz tu nyo, ai ko lah tabao rendong lah. Indak rancak awak bajalan jo ustaz. Kini urang manalepon baliau, lah babuya ka baliau. Dulunyo ndak amuah bakupiah ka doh, pi dek lah diimbau urang buya, lakek kupiah. Jadi, carilah kawan tampek duduak nan manambah ilimu awak. Ya kan? Nan mudo-mudo, duduaklah jo ulama, supayo pindah ilimunyo jo awak. Kalau jo induak-induak awak duduak, nafsu nan naiak. Kalau lah jadi bini awak, ndak baa doh. Ya kan? Karano laki-laki padusi tu, bara na urang mangecek kawan, ndak bisa, Pak. Laki-laki padusi tu lawan. Bukan kawan. Jadi Nabi, awak duduak se nyo atur. Ah, duduaklah jo ulama. Ya kan? Ilmu akan bertambah. Saindak-indaknyo, Pak, ulama-ulama lamo, Pak, tu ndak ado nan ciek bininyo. Di kalau duduak jo nyo bisa batanyo, "Pak, a kuncinyo babini banyak ko, Pak?" Dek ambo tanyoan tu, cuma ambo ukua pancarian ambo ndak bisa bini banyak. Nan ambo, Pak. Kecek ulama babini banyak ko, nan bininyo ndak rela jo doh, Pak. Tapi asa heboh bini tu, aniang tu. Ndak didawek keceknyo tu. Ah, itu kuncinyo. Iya kan? Awak bini ciek lai, heboh bini awak, jadi lawan aniang tu. Ha, beko ka pai ko tingga sapitih ateh kasua. Lai tadanga dek Apak tu? Nan babini duo. Iya kan? Agak banyakan dari biaso. Ah, kecek bini ko, "Ah, lai ndak baa, batambah balanjo ambo nan lai, karajo ambo bakurang." Ha. Pitih batambah, karajo iyo bakurang. Karajo kami urang padusi, kalau balaki bini ak ciek lai, kalau babini laki ak ciek lai. Iyo. Nan biaso awak sorang sajo paloso. Manyasah baju, mambuek samba. Ah, kalau lah bininyo ciek lai tu, bininyo ciek lai tu. Jadi, ibu, kalau ado suami babini ciek lai, batarimo kasih ka inyo. Jan berang. Mokasih yo, Dak. Sabab wajar se kini, Pak, kalau awak lai bapitih, bab itu, laki-laki padusi lah 1:8 bandiangnyo kini, Ibu. Seluruh dunia, salapan padusi ciek laki-lakinyo, Pak. A kama dicarian lakinyo nan tujuah lai? Tu harusnyo pikian di Pak Camat tu. Iya kan? Pak Wali Nagari. Iya kan? Warga awak banyak padusi, laki-laki saketek, a baa caronyo. Iya kan? Ah, kalau lai gadang gaji Pak Wali, awak sajo babini ciek lu untuak mamotivasi nan lain. Ibu Wali saba se. Kalau di ambo dulu, ambo ukua ndak bisa gaji ambo doh. Ambo jo Pak Abbas ko karajo di PT Semen Padang, pi karyawan nan randah. Kalau buliah dituka namonyo ndak karyawan doh, buruh kasa. Ambo jolong masuak nah dulu helper. Helper tu baso Piaman tu, Pak. Baso awaknyo pembantu nan paliang bawah. Helper. Nan tinggi tu sia? Supervisor. Ya kan? Manajer. Nah, itu. Kalau helper, a jabatan ang sinan, helper je. Jan picayo lo, ah. Itu kuli tu. Tapi kalau supervisornyo katonyo, ah, tu lah mandua. Ya kan? Lah manjago urang karajonyo tu. Banyak gajinyo tu. Nah. Bu. Oh, Bu. Lai ndak berang ibu itu kaji ambo? Nah. Untuak malarang suami babini duo ko baa, Ustaz? Iyo itu ibu tanyo. Ndak paralu jo kekerasan. Mudah caronyo nyo. A tu. Kalau inyo pulang karajo, ya kan? A nan ka ditanyo, a ka dibuek dah, teh tarik, kopi. Iko laki pulang di ma, di ma nyo, a dari ma tadi, wah lamo na pulang, tu pantang laki-laki tu. Kalau inyo pulang, jan ditanyoan dari ma inyo. Manga tadi mangko lamo bana. Tu tasingguangnyo. Tiru urang lapau kopi. Urang lapau kopi tu, Pak, baa mangko awak laki-laki ko acok pai ka lapau kopi tu minum. Walaupun kopi tu tasangak satangahnyo, tu ditambah-tambah ko lah putiah sajo. Tambah-tambah sajo aia. Urang lapau kopi tu batanyo, "A buek dah? Ha, a gulonyo dah, dah? Gulo anau atau gulo pasia? Ha. Teh talua ka babuek dah, atau jus Minang?" Ha. Cubo itu urang lapau nasi, Pak, jo urang lapau kopi, tu ngko acok awak pai ka sinan. Ah, kalau ka rumah awak nyo semprot di bini, iya kan? Dari ma tadi lamo na pulang? Lah putiah mato den mancaliak, iya kan? Di ma bacewek tadi? Ah, batambah lo ciek lai. Nyo ndak ado bacewek doh, nyo ka rumah urang gaeknyo. Adik kecek bacewek, apo do tatuduah ndak manga se den, ayo bacewek nah lah den lai. Ya kan? Nah, kemudian rasio nan kaduo supayo suami tu betah di rumah, ya kan? Awak harus barasiah. Sabab suami ibu tu samo jo ambo, rato-rato bajakun. Paratianlah di ibu, suami ibu tu yo ado jakunnyo siko. Ha. Jadi, kalau suami ko disio-sioan di rumah, nampak dinyo padusi di lua, turun naiak jakunnyo tu. Apo bininyo ciek lai? Jadi, laki-laki ko bajakun, ati-ati manjagonyo. Kalau pandai ibu manjagonyo, inyo sanang di rumah. Kami laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo, Pak. Biko Pak jan berang lo ambo. Ndak bara bedanyo jo baruak manjek karambia ko nah. Ustaz baitu jo? Iyo. Kini karambia nan masak se diambiak urang, atau ado karambia mudo diambiak urang? Ha. Ma nan tagok tampuaknyo tu, kalau awak mamuta? Tagok tampuak karambia mudo, sabab nyo alun aturan jatuah. Tapi dek baruak ndak tantu nyo puta kasadonyo. Nah, a ba mangko lasuah se baruak tu mamuta karambia, inyo dimanjoan dek urang punyo. Iya kan? Pagi-pagi nyo uruik jo minyak GPU. Atau nyo agiah talua saparo masak. Iya kan? Nah. Abih ko tangah hari kaum muslimin nyo agiah talua puyuah. Dikuek baruak tu. Ah, suami ibu ndak bara bedanyo jo itu tu doh. Kan? Jadi dimanjoan suak saleronyo, dimanjoan badannyo. Ya kan? Nah, bacaronyo, kok pulangnyo lah sudah dibuekan kopi, ah, duduak awak dakeknyo, diuruik-uruik baunyo. Ya kan? Lai ndak panek no uda karajo tadi. Ah, diuruik-uruiknyo. Ya kan? Kok namonyo si Firdaus, ah, dilenggokan tek mamanggianyo. Da Fir. Baitu membanyo. Kalau namonyo Ibrahim, Da Im. Sabananyo ndak paralu ambo aja doh, ibu-ibu pandai tu, ibu-ibu feminim. Ibu-ibu semuanya halus, perasaan halus, tapak tangan aluih, iya kan? Kaki aluih, jari-jari aluih. Barana ka gadang badan padusi, Pak, nan jari-jarinyo aluih samo jo jari lawah. Bab itu, nyo untuak membelai. Laki-laki ba mangko kasa, nyo ka mamacikan panokok, mamacikan ari, mamacikan a lai. Martel, ka sawah, ka ladang, manabang kayu. Tu mangko jari laki-laki tu kasa. Baitu jo jari kakinyo. Karano nyo ka malunyah sawah. Jadi sudah diatur oleh Allah. Jadi menciptakan anak yang saleh, anak yang salehah perlu rumah tangga yang aman. Rumah tangga aman tu kuncinyo mengerti hak dan kewajiban. Nah, banyak urang kini, dapek bini rancak, Pak, tapi nyo telepon sawak taruih. "Da, bali samba ko yo," cek. Awak nyo pabudak bali samba tu. Di ambo barana ka dapek rancak bini tu, ayo sabana rancak, pi nyo suruah sajo bali samba, ambo caraian. A gunonyo bini rancak nyo suruah sajo bali samba. Pi kalau santiang nyo mambuek samba, sarupo ambo makan tadi, jariang jo gulai ayam kampuang. Ambo raso itu ndak gulai lai, kalio namonyo. Ha. Tu sia nan punyo bini, tu jan ditingga-tinggaan bini cak itu. Tantu salero awak dinyo. Ya kan? Ha, ini. Jadi semuanya ini cara. Apa-apa ba caronyo supayo bini ko setia ka awak. Ya kan? Padusi ko, Pak, suko dipuji. Walaupun asin samba ladonyo, "Ndeh, lamak bana samba lado, Diak." Ha. Nyo cubo kiro ya, asin. Asin mah dah. Indak. Cuma lidah dinda nan agak tipih tu mah. Uda dek marokok, lidah lah agak taba. Lamak bana samba lado tadi. Ha. Iya kan? Ah, gadang atinyo tu. Ah, bisuaknyo buek lo nan labiah lamak dari tu. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, dari ma se inyo puji. Ndeh. Ndak barubah wajah dinda sarupo anak daro sari doh. Padahal mukonyo lah co taruang bawok mah. Ah, kito puji jo nyo cantiknyo tiok sabanta ka dakek camin lai tu mah. Sudah dipuji tu, nyo bakaco lai. Iya kan? Nah. Ah, tu tinggaan pitih pambali badak dinyo. Iya kan? Sabab itu awak oto tu, Pak, lai namo oto Kijang tahun 82 nan basandiang tu, ah. Apo caronyo? Nan lah tabuak-tabuak tu didompol. Sudah tu dicat jo cat metalik, aia karburatornyo dipareso, dituka olinyo, ah, kancang jo larinyo mah. Kawan ambo Toyota 82 tu, hanyo bawa jo ka Jakarta, Pak. Dek nyo rawat. Alah na oto kito Innova Reborn, pi di Padia se. Sabanta olinyo lah karuah. Rantai timingnyo putih. Diiduikan, trapapapapapapap. Tu diengkol lo baliak. Trapapapapapap. Iya kan? Dari Alam Panjang ke Solok Selatan, 30 hari engkau sampai. Iya kan? Jadi bini awak ko karano barang awak dirawat, Pak. Jan dipadia se. Atu jan disuruahnyo karajo kareh, mamacah batu di batang aia. Iko laki-laki indak batangguang jawab ko. Mamacah batu di batang aia disuruah bini, iya kan? Itu kasa tangannyo, kok nyo resek awak malam, luko jangek awak dinyo. Iya kan? Ha. Jadi perempuan ini dimanjakan. Tapi nan pitih, jan diagiahan ka inyo sadonyo, tingga jo dalam dompet awak saketek. Bab itu, Pak Ustaz, padusi ko diciptakan dari tulang rusuk bengkok, bengkoknyo ka dalam, tamasuak bini ambo. Asa diagiah di itu sado. Ha. A gunonyo dalam saku awak, kok ado kamanakan mintak bantu beko. Awak ndak paniang mancari lai, Pak, ado sabagian di dompet. Sabab pitih kalau lah lapeh ka urang padusi, tu sarik kaluanyo lai. Ambo pinjam pitih anu tu sabananyo, alah abih dah, cek. Ambo mambali ko ndak ado lai, cek. Tamasuak bini Pak Camat. Ndak kawa beda jo bini awak tu. Ha. Ado lo nan labiah tinggi saleronyo dari itu lai. Nyo sasak antaruih lakinyo. Akhianyo, lakinyo korupsi. Iya kan? Jadi, ibu-ibu, sesuaikan singguluang jo baban. Jan tinggi singguluang dari baban, jan gadang pasak dari tiang. Agar suami kita ndak panik. Iya kan? Ko tiok pulang di ma nyo, dah, urang bali oto baru dah. Ha. Insya Allah dia, ambo bisuak mancari bini baru je. Ndak oto baru nyo balian tu. Bini baru. Ukua. Ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, pansiun ambo 2.090.000 sabulan. Kalau untuak iduik sampai, Pak. Tapi untuak maniru gaya iduik, lai ka namuah limo kali tu, 5 kali 2 juta, kan 10 juta tu. Ditiru gaya iduik urang. Iya kan? Ndak ka sampai ka pitih 10 juta tu. Jadi, membina rumah tangga bahagia, kita punya kali-kali sasuai baban jo singguluang. Nah, kemudian para jamaah, yang ketiga, jauhkan diri dari utang. Kini iduik urang di zaman modern ko, Bu. Anak ketek-ketek nyo padia dek ayahnyo main game online. A bahayonyo, Pak, Apak mungkin lah mambaco juo, dapek panyakik mato badarah. Dek nyo baitu sia. Ha. Anak mudo itu tu, Pak, disapo kan ndak nyo sauik itu dah. Sadang asik main tu. Ndak nyo sauik awak nyapo tu. Ah, badarah matonyo. Akhirnya dia belum lagi tamaik SD, matonyo lah rabun. Kalau urang dewasa kini, Pak, bia pegawai negeri, pegawai BUMN, ambo kalau mangaji ka kantua bupati, kantua wali kota, kantua gubernur, hanyo bisiakan di kapalo kesra, "Tolong, Pak Ustaz, pegawai ko kini banyak judi online." Apak mungkin mancaliak di HP, ado polisi padusi, polisi wanita, nyo panggang suaminyo. Suaminyo polisi jo, tapi pitih abih se di ATM dek judi online. Ha. Sadang lakinyo talengah, nyo tangkok tangannyo, pakai abek ka tunggak, nyo balanggu. Sudah nyo balanggu, nyo siram jo bensin, nyo panggang. Jadi, judi akan menyebabkan otak kacau. Ya kan? Ah, mako jauhilah judi. Kini judi online tu, Pak, labiah babayo dari bakoa. Bakoa sampai pagi, Pak, tu, koa ko kan lamo putuihnyo. Nan salah koa ko, Pak, udang nyo buang, babi nyo makan. Itulah kasalahan nan fatal nah tu, dek urang pakoa. Udang nyo buang, babi nyo makan. Koa tu, Pak, lamo putuihnyo. Tapi kalau judi online, hitungan menit, uang miliaran habis. Ya kan? Abih pitih di pataruahan kabun sawit, abih lo. Dijua taranak, abih lo. Jadi judi itu lingkaran setan. Nan manang katagihan, nan kalah panasaran. Atu judi. Mangkonyo Allah mangecekan, "Innamal khamru," minuman keras, "wal maisiru," judi, "wal azlam," maramal nasib, "wal ansab," mandabiah korban untuak baralo, "rijsun," niniak moyangnyo najis, "min amalis syaitan," dari amal-amal setan. Surah Al-Maidah ayat 90. Rijsun tu, Pak, nenek moyang najis. Dipabauan anjiang jo babi, Pak, dipaluak kaduonyo, dipadian muncuangnyo manjilek awak. Indak sabarek rijsun. Rijsun tu nenek moyang najis. Jadi, urang pajudi, urang paminuman kareh, urang narkoba, karajonyo labiah buruak dari makan dagiang anjiang jo makan dagiang babi. Rijsun, nenek moyangnyo najis, min amalis syaitan, dari amal setan. Fajtanibuhu, jauhkanlah dirimu dari itu, la'allakum turhamun. Bialah awak gadang salero, Pak, daripado bajudi. Lai abih dapek martabak Mesir tigo. Es pokat limo galeh, lai abih. Teh talua tujuah galeh, lai abih. Dijumlahan pitihnyo kan banyak juo tu. Tapi, indak saparah bajudi pitih abih tu. Kini pertanyaan ambo, kalau urang kapia bajudi sarupo kasino namonyo, tu lah biaso. Kini pertanyaan ambo, khusus di nagari Padang Aia Dingin, ado ndak laki-laki baagamo Islam pi pajudi? Iya kan? Itu alamaik ka sansaro rumah tanggo tu. Iya kan? Jo a bini diagiah balanjo. Sadang ndak bajudi, Pak, ado jo ndak cukuik. Ambo sajak tahun 74 sampai tahun 90, Pak. Sampai tahun 84. 10 tahun. Itu tanggal 19 gaji lah abih. Atau bautang sajo lapau lai. Tahun 84, apokoh gaji lai naiak? Lai. Tapi nan manolong ambo bana dek Allah tu ciek, ambo lah laku pai wirid ko, Pak. Lah tiok malam ambo mangaji di Padang. Pulang wirid tu kan diagiah urang bali minyak Honda. Pagi bisuak kami pai ka pasa jo ibu, bali bareh agak duo rantang, bali bawang agak saparampek, bali ikan. Ndak ado kami bautang. Sampai ibu mati baumua 68, ambo tanyo, baumua 64, ado ndak ibu barutang di lapau nan patuik ambo bayia, dek nyo sakik? Ndak ado doh, Da. Baa kok lai indak? Kan balanjo dapek taruih dek Uda. Iya kan? Atau nyo bawo ambo ka dalam biliak, nyo marukuak ka bawah dipan, nyo kaluaan pitihnyo, Pak. Ako pitih nan ambo ungguakan aja. Banyak, Pak, 175 juta. Nyo balian ka ameh pitih tu, sudah tu nyo mati lai. Lai dapek nyo? Indak, ambo se manolong lai. Ameh tu ambo buek 10-10 ameh, ameh murni. Ha, tu ambo sadakahan, ambo niaik untuak inyo. Iya kan? Kemudian nan lain ambo bagi untuak anak ambo. Iya kan? Kan ado awak pitih tu, bagi untuak anak. Iya kan? Jadi ibu-ibu nan lah gaek, kalau apak-apak banyak ameh, Atau agiahlah ka musajik ko supayo capek sudah. Itu pitih apak bawo ka akhirat namonyo. Kalau apak ungguakan di rumah, ya kan, itu alun ka akhirat. Mati apak tangah malam, ameh apak tu tingga. Anyo parabuikan dek anak bisuak bacakak lo inyo. Ah, sansaro awak. Di kalau ado apak jo ibuk manyimpan-nyimpan ameh, pi apak jo ibuk lah sagaek ambo ko ah. Agiahan sajolah ka pangurus musajik ko. Lai tadanga dek ibuk tu. Ha. Ibu-ibu, bapak-bapak, insya Allah kalau sasuai jo jadwal, mungkin kito ndak batamu sakali ko. Ubuang sajo anak ambo, Ibu Mit namonyo, ko indak Pak Basir. Tapi nan paliang mudah jo Pak Basir, karano nyo lah pensiun, nyo di rumah sagonyo, ya kan? Ha, paliang-paliang kasibukannyo jo bininyo sajo di rumah gonyo, ya kan? Ha, para jamaah, kadang-kadang anak ambo tu, Pak, dek inyo di kantua, ndak nyo caliak WA urang ko doh. Lah kami ubuangi anak buya-buya, ndak manyauik-nyauiknyo, ndak nyo caliak WA kami. Sabananyo apak tu kilaf lo, nyo lah nyo agiah di WA tu, "Pak, ambo sibuk di kantua. Kalau apak maubuangi beko dari jam 5 yo sampai jam 11 malam." Ha. Kadang-kadang urang lupo lo mancaliak itu. Ha. Tapi kalau lah duo kali ma-WA ndak nyo sauik, insya Allah Pak Basir manyauik itu. Nah, jadi kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Ambo doa-doakan urang masyarakat Padang Aia Dingin ko masuak sarugo sadonyo. Tapi capek sudahan musajik ko ah. Nan babayo na, Pak, rumah awak rancak sakaliliang sudah yo. Musajik ndak kunjuang sudah, tu berang Allah, Pak. Ya kan? Rumah awak rancak-rancak sakaliliang, miliaran haragonyo. Tapi musajik ndak kunjuang sudah, berang Allah. Ambo dakwakan murah se rasaki apak jo ibuk. Sagalo urusan ndak dipasulik dek Allah. Anak cucu awak sarupo nan tadi sajo. Santiang nyo bapidato, santiang nyo maapal Al-Quran. Ya kan? Nan nyo nasihati sajo, indak samo gadangnyo sajo tu doh, Bu. Awak bagai. Lai tadanga dek ibuk tadi? Ado hadis nan alun ditunjuakan dek gurunyo ka inyo. Ya kan? "Iza utiya," apabila kita sudah terbaring di dalam kubur, ya kan? Datang malaikat ka maazab dari kapalo. Disuruah dek Allah tu, tanyo urang tu kok ndak tabari dinyo, azab dari kapalo. Begitu malaikat menanya, di awak dapek. Sudah tu malaikat tu tambah sagannyo ka awak. Ah tu, dafa'atut tilawatil Quran. Urang ko dipaliaro dek bacaan Al-Qurannyo. Jadi, saindak-indaknyo kecek cucu ambo tadi, bacolah Al-Quran gak tigo barih sakalalok. Kok dapek apal nan tigo barih tu. Dibela awak di bacaan Al-Quran tu, ka diazab dari kapalo, mundur se malaikat. Ambo sampaian juo lah nan duo lai yo. Pindah ka tangannyo, kecek Allah. Iya kan? Datang malaikat dari tangan. Dafa'ahus sadaqah. Dia dibela oleh infak sadakahnya. Jadi, apak tiok ari jan lupo bainfak, basadakah ko, Pak, walaupun saketek. Ka diazab awak dari tangan, ndak jadi. Karano urang ko sering berinfak. Pindah ka kakinyo, kecek Allah. Dafa'ahul masyu ilal masajid. Ndak talok dek ambo doh. Kakinyo taruih mambawo badannyo untuak salat bajamaah ka masjid. Iya kan? Ha, nanti mungkin nyo tunjuakan dek gurunyo. Tu kan malengkapi pidatonyo tadi tu, hadis tu. Jadi rajinlah baco Quran, rajinlah bainfak, rajinlah salat bajamaah ka masjid. Kalau bagi maaf ambo. Ibu-ibu, apak-apak ndak ado salah. Mudah-mudahan sehat se badan. Iya kan? Murah rasaki. Lamak makan, lamak lalok, lalok sajak sanjo, pukua 3:30 jago. Salat tahajud. Nan tak kunjuang dapek laki atau ragu jo laki-laki, salat istikharah. Dek Allah ado jalan kaluanyo sadonyo. Ado jodohnyo, ado ni urang ka awak baduo. Iya kan? Nan ciek ganteng, nan ciek tampan. Bedanyo kuliknyo kuniang, ciek itam manih. Awak ragu mamiliah. Ah, salat istikharah. Lah tigo kali salat istikharah, Ustaz, tapi ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Ha. Itu nan laki-laki, indak padusi doh. Ya kan? Ha, tu caro. Ha? Jadi awak ndak buliah putuih aso. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka Pak Camat, Bapak KUA, Bapak Wali Nagari, Bapak Ketua KAN, dan seluruh jamaah nan tak apal di ambo namonyo sadonyo. Tapi ko dunsanak ambo saagamo sadonyo. Samo urang Minang. Iya kan? Mudah-mudahan kito batamu baliak dan kito saling memaafkan, diberi oleh Allah ketenteraman di dunia dan keselamatan di akhirat. Buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Batu Busuak, ka dakek Pasa Koto Lua. Di balakang Batang Kuranji tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan. Tahun 82 nan basandiang tu, ah. Apo caronyo? Nan lah tabuak-tabuak tu didompol. Sudah tu dicat jo cat metalik, aia karburatornyo dipareso, dituka olinyo, ah, kancang jo larinyo mah. Kawan ambo Toyota 82 tu, anyo bawa jo ka Jakarta, Pak. Dek nyo rawat. Alah nah oto kito Innova Reborn, pi di Padia se. Sabanta olinyo lah karuah. Rantai timingnyo putih. Diiduikan, tarapapapapapapap. Tu diengkol lo baliak. Tarapapapapapap. Iya kan? Dari Alam Panjang ke Solok Selatan, 30 hari engkau sampai. Iya kan? Jadi bini awak ko karano barang awak dirawat, Pak. Jan dipadia se. Atu jan disuruahnyo karajo kareh, mamacah batu di batang aia. Iko laki-laki indak batangguang jawab ko. Mamacah batu di batang aia disuruah bini, iya kan? Itu kasa tangannyo, kok nyo resek awak malam, luko jangek awak dinyo. Iya kan? Ha. Jadi perempuan ini dimanjakan. Tapi nan pitih, jan diagiahan ka inyo sadonyo, tingga jo dalam dompet awak saketek. Bab itu, Pak Ustaz, padusi ko diciptakan dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam, tamasuak bini ambo. Asa diagiah di itu sado. Ha. Ado. A gunonyo dalam saku awak, kok ado kamanakan mintak bantu beko. Awak ndak paniang mancari lai, Pak. Ado sabagian di dompet. Sabab pitih kalau lah lapeh ka urang padusi, tu sarik kaluanyo lai. Ambo pinjam pitih anu tu sabananyo, alah abih dah, cek. Ambo mambali ko ndak ado lai, cek. Tamasuak bini Pak Camat. Ndak kawa beda jo bini awak tu. Ha. Ado lo nan labiah tinggi saleronyo dari itu lai. Nyo sasak antaruih lakinyo. Akhianyo, lakinyo korupsi. Iya kan? Jadi, ibu-ibu, sesuaikan singguluang jo baban. Jan tinggi singguluang dari baban, jan gadang pasak dari tiang. Agar suami kita ndak panik. Iya kan? Ko tiok pulang di ma nyo, dah, urang bali oto baru dah. Ha. Insya Allah, dia, ambo bisuak mancari bini baru je. Ndak oto baru nyo balian tu. Bini baru. Ukua. Ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, pensiun ambo 2.090.000 sabulan. Kalau untuak iduik sampai, Pak. Tapi untuak maniru gaya iduik, lai ka namuah limo kali itu, limo kali 2 juta, kan 10 juta tu. Ditiru gaya iduik urang. Iya kan? Ndak ka sampai ka pitih 10 juta tu. Jadi, membina rumah tangga bahagia, kita punya kali-kali sasuai baban jo singguluang. Nah, kemudian para jamaah, yang ketiga, jauhkan diri dari utang. Kini iduik urang di zaman modern ko, Bu. Anak ketek-ketek nyo padia dek ayahnyo main game online. A bahayonyo, Pak, Apak mungkin lah mambaco juo, dapek panyakik mato badarah. Dek nyo baitu sajo. Ha. Anak mudo itu tu, Pak, disapo ge ndak nyo sauik itu doh. Sadang asik main tu. Ndak nyo sauik awak nyapo tu. Ah, badarah matonyo. Akhirnya dia belum lagi tamaik SD, matonyo lah rabun. Kalau urang dewasa kini, Pak, bia pegawai negeri, pegawai BUMN, ambo kalau mangaji ka kantua bupati, kantua wali kota, kantua gubernur, hanyo bisiakan di kapalo kesra, "Tolong, Pak Ustaz, pegawai ko kini banyak judi online." Apak mungkin mancaliak di HP, ado polisi padusi, polisi wanita, nyo panggang suaminyo. Suaminyo polisi jo, tapi pitih habih di ATM dek judi online. Ha. Sadang lakinyo talengah, nyo tangkok tangannyo, pakai abek ka tunggak, nyo balanggu. Sudah nyo balanggu, nyo siram jo bensin, nyo panggang. Jadi, judi akan menyebabkan otak kacau. Iya kan? Ah, mako jauhilah judi. Kini judi online tu, Pak, labiah babayo dari bakoa. Bakoa sampai pagi, ya, Pak, tu, koa ko kan lamo putuihnyo. Nan salah koa ko, Pak, udang nyo buang, babi nyo makan. Itulah kasalahan nan fatal nah tu, dek urang pakoa. Udang nyo buang, ah, babi nyo makan. Koa tu, Pak, lamo putuihnyo. Tapi kalau judi online, hitungan menit, uang miliaran habis. Ya kan? Abih pitih di pataruahan kabun sawit, abih lo. Dijua taranak, abih lo. Jadi judi itu lingkaran setan. Nan manang katagihan, nan kalah panasaran. Atu judi. Mangkonyo Allah mangecekan, "Innamal khamru," minuman keras, "wal maisiru," judi, "wal azlam," maramal nasib, "wal ansab," mandabiah korban untuak baralo, "rijsun," niniak moyangnya najis, "min amalis syaitan," dari amal-amal setan. Surah Al-Maidah ayat 90. Rijsun tu, Pak, nenek moyang najis. Dipabauan anjiang jo babi, Pak, dipaluak kaduonyo, dipadiaan muncuangnyo manjilek awak. Indak sabarek rijsun. Rijsun tu nenek moyang najis. Jadi, urang pajudi, urang paminuman kareh, urang narkoba, karajonyo labiah buruak dari makan dagiang anjiang jo makan dagiang babi. Rijsun, nenek moyangnya najis. Min amalis syaitan, dari amal setan. Fajtanibuhu, jauhkanlah dirimu dari itu, la'allakum turhamun. Bialah awak gadang salero, Pak, daripado bajudi. Lai abih dapek martabak Mesir tigo. Es pokat limo galeh, lai abih. Teh talua tujuah galeh, lai abih. Dijumlahan pitihnyo kan banyak juo tu. Tapi indak saparah bajudi pitih abih tu. Kini pertanyaan ambo, kalau urang kapia bajudi sarupo kasino namonyo, tu lah biaso. Kini pertanyaan ambo, khusus di nagari Padang Aia Dingin, ado ndak laki-laki baagamo Islam pi pajudi? Iya kan? Itu alamaik ka sansaro rumah tanggo tu. Iya kan? Jo bini diagiah balanjo. Sadang ndak bajudi, Pak, ado jo ndak cukuik. Ambo sajak tahun 74 sampai tahun 90, Pak. Sampai tahun 84. 10 tahun. Itu tanggal 19 gaji lah abih. Atau bautang sajo di lapau lai. Tahun 84, apo ko gaji lai naiak, lai. Tapi nan manolong ambo bana dek Allah tu ciek, ambo lah laku pai wirid ko, Pak. Lah tiok malam ambo mangaji di Padang. Pulang wirid tu kan diagiah urang bali minyak Honda. Pagi bisuak kami pai ka pasa jo ibu, bali bareh agak duo rantang, bali bawang agak saparampek, bali ikan. Ndak ado kami bautang. Sampai ibu mati baumua 68, ambo tanyo, baumua 64, ado ndak ibu barutang di lapau nan patuik ambo bayia, dek inyo sakik? Ndak ado doh, Da. Baa kok lai indak? Kan balanjo dapek taruih dek Uda. Iyo kan? Atau nyo bao ambo ka dalam biliak, nyo marukuak ka bawah dipan, nyo kaluaan pitihnyo, Pak. Ako pitih nan ambo ungguakan aja. Banyak, Pak, 175 juta. Nyo balian ka ameh pitih tu, sudah tu nyo mati lai. Lai dapek nyo? Indak, ambo se manolong lai. Ameh tu ambo buek 10-10 ameh, ameh murni. Ha, tu ambo sadakahan, ambo niaik untuak inyo. Iya kan? Kemudian nan lain ambo bagi untuak anak ambo. Iya kan? Kan ado awak pitih tu, bagi untuak anak. Iya kan? Jadi ibu-ibu nan lah gaek, kalau apak-apak banyak ameh, atau agiahanlah ka musajik ko supayo capek sudah. Itu pitih apak bao ka akhirat namonyo. Kalau apak ungguakan di rumah, iya kan? Itu alun ka akhirat. Mati apak tangah malam, ameh apak tu tingga. Hanyo parabuikan dek anak bisuak bacakak lo inyo. Sansaro awak. Jadi kalau ado apak jo ibuk manyimpan-nyimpan ameh, pi apak jo ibuk lah sagaek ambo ko. Agiahan sajolah ka pangurus musajik ko. Lai tadanga dek ibuk tu. Ha. Ibu-ibu, bapak-bapak, insya Allah kalau sasuai jo jadwal, mungkin kito ndak batamu sakali ko. Hubuangi sajo anak ambo, Ibu Mit namonyo, ko indak Pak Basir. Tapi nan paliang mudah jo Pak Basir. Karano nyo lah pensiun, nyo di rumah sagonyo. Ya kan? Ha, paliang-paliang kasibukannyo jo bininyo sajo di rumah konyo. Ya kan? Ha, para jamaah, kadang-kadang anak ambo tu, Pak, dek inyo di kantua, ndak nyo caliak WA urang ko doh. Lah kami hubuangi anak buya-buya, ndak manyauik-nyauiknyo, ndak nyo caliak WA kami. Sabananyo apak tu kilaf lo, nyo lah nyo agiah di WA tu, "Pak, ambo sibuk di kantua. Kalau apak mahubuangi, beko dari jam 5 yo sampai jam 11 malam." Ha. Kadang-kadang urang lupo lo mancaliak itu. Ha. Tapi kalau lah duo kali ma-WA ndak nyo sauik, insya Allah Pak Basir manyauik itu. Nah, jadi kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Ambo doa-doakan urang masyarakat Padang Aia Dingin ko masuak sarugo sadonyo. Tapi capek sudahan musajik ko. Nan babayo na, Pak, rumah awak rancak sakaliliang sudah yo. Musajik ndak kunjuang sudah, tu berang Allah, Pak. Iya kan? Rumah awak rancak-rancak sakaliliang, miliaran haragonyo. Tapi musajik ndak kunjuang sudah, berang Allah. Ambo dakwakan murah se rasaki apak jo ibuk. Sagalo urusan ndak dipasulik dek Allah. Anak cucu awak sarupo nan tadi sajo. santiangnyo bapidato, santiangnyo maapal Al-Quran. Ya kan? Nan nyo nasihati sajo, indak samo gadangnyo sajo tu doh, Bu. Awak bagai. Lai tadanga dek Ibu tadi? Ado hadis nan alun ditunjuakan dek gurunyo ka inyo. Iya kan? "Iza utiya," apabila kita sudah terbaring di dalam kubur, ya kan? Datang malaikat ka maazab dari kapalo. Disuruah dek Allah tu, tanyo urang tu kok ndak tabari dinyo, azab dari kapalo. Begitu malaikat menanya, di awak dapek. Sudah tu malaikat tu tambah sagannyo ka awak. Ah tu, dafa'atut tilawatil Quran. Urang ko dipaliaro dek bacaan Al-Qurannyo. Jadi, saindak-indaknyo kecek cucu ambo tadi, bacolah Al-Quran gak tigo barih sakali lalok. Kok dapek apal nan tigo barih tu. Dibela awak di bacaan Al-Quran tu, ka diazab dari kapalo, mundur se malaikat. Ambo ni, ambo sampaian juo lah nan duo lai yo. Pindah ka tangannyo, kecek Allah. Iya kan? Datang malaikat dari tangan. Dafa'ahus sadaqah. Dia dibela oleh infak sadakahnya. Jadi, Apak tiok ari jan lupo bainfak, basadakah ko, Pak, walaupun saketek. Ka diazab awak dari tangan, ndak jadi. Karano urang ko sering berinfak. Pindah ka kakinyo, kecek Allah. Dafa'ahul masyu ilal masajid. Ndak talok dek ambo doh. Kakinyo taruih mambawo badannyo untuak salat bajamaah ka masjid. Iya kan? Ha, nanti mungkin nyo tunjuakan dek gurunyo. Tu kan malengkapi pidatonyo tadi tu, hadis tu. Jadi rajinlah baco Quran, rajinlah bainfak, rajinlah salat bajamaah ka masjid. Kali bagi maaf ambo. Ibu-ibu, apak-apak ndak ado salah. Mudah-mudahan sehat se badan. Iya kan? Murah rasaki. Lamak makan, lamak lalok, lamak lalok sajak sanjo pukua 3.30 jago. Salat tahajud. Nan tak kunjuang dapek laki atau ragu jo laki-laki, salat istikharah. Dek Allah ado jalan kaluanyo sadonyo. Ado jodohnyo, adokan urang ka awak baduo. Iya kan? Nan ciek ganteng, nan ciek tampan. Bedanyo kuliknyo kuniang, ciek itam manih. Awak ragu mamiliah. Ah, salat istikharah. Lah tigo kali salat istikharah, Ustaz, tapi ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Ha. Itu nan laki-laki, ndak padusi doh. Iya kan? Ha, tu caro. Ha? Jadi awak ndak buliah putuih aso. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka Pak Camat, Bapak KUA, Bapak Wali Nagari, Bapak Ketua KAN, dan seluruh jamaah nan tak apal di ambo namonyo sadonyo. Tapi ko dunsanak ambo saagamo sadonyo, samo urang Minang. Iya kan? Mudah-mudahan kito batamu baliak dan kito saling memaafkan, diberi oleh Allah ketenteraman di dunia dan keselamatan di akhirat. Buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Batu Busuak, ka dakek Pasa Koto Lua. Di balakang Batang Kuranji tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.